Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo. Salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Raso pareso nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Raso pareso nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo. Salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo. Salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, Salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo. Salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. salam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo. Salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Jadi saksinyo, indahnyo alam bapusako. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Di dalam raso, jauah jo dakek samo raganyo. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Minang tasabuik namonyo, batampek di ma barado. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Nan kuaik raso pareso, nan elok budi bahaso. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu. Awal kalam mulo rundiangan, salam ta'azim dari ambo. Sidang pandanga nan budiman, sambuiklah salam nan partamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang bapak jo ibu kasadonyo, salamaik basuo di ruangan kito ko. Langik galok, ujan rinai, balari amak maangkek baju. Sabalun acara ko kito mulai, labiah rancak kito baco basmalah dahulu. Pai baburu mandapek ruso, ruso dijua ka Pasa Baso. Salamaik datang kawan kasadonyo, salamaik basuo di sikolah kito ko. Pai baralek ka simpang kanan, baralek dari urang sumando. Dek wakatu taruih bajalan, rancak acara kito mulai sajo. Babaju baru di hari rayo, urangnyo pendek, baju takulai. Untuak hadirin kasadonyo, salam kenal dari denai. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara ambo buka, ijinkan denai maucap salam. Ka Payokumbuah naiak oto, painyo di malam Sanayan. Sambuiklah salam dari ambo untuak saluruah tamu undangan. Ambiak rambutan pakai galah, rambutan masak masuak ka goni. Ambo unjuakan salam jo sambah, sambah taunjuak ka urang rami. Mancuci sarawa di ateh papan, pulangnyo langsuang ka ladang. Salam jo sambah ambo sampaikan untuak tamu nan alah datang. Sanjo tibo, hari lah kalam, langik galok, turunlah rinai. Sudi kironyo manjawek salam, tando acara ka ambo mulai. Pai raun ka Pariaman, singgah sabanta di Painan. Bapak jo ibu nan budiman, salam hormat ambo aturkan. Hari Sabtu ka Bukiktinggi, singgah sabanta di Koto Baso. Pak dosen nan ambo hormati, salamaik pagi jo salamaik basuo. Kuciang mangaja buruang angso, angso tabang ka kuciang manyembah. Untuak pak dosen jo kawan lainnyo, ijinkan ambo mambukak acara. Pai mandaki ka Gunuang Talang, sampai ka ateh hari lah sanjo. Dek sado pihak alah datang, eloknyo kito mulai acara ko. Rumah nan gadang manunggu.